Шъуимафэ шӏу, ныбджэгъухэр! Непэ Дунэе Адыгэ Хасэр таущтэу дгъэуцугъэ хъугъэ, а историе сыкъытегущыӏэнэу сыфай. Сэ иапэрэ секундэм щегъэжьагъэу мы ӏофым сызэрэхэтым фэшӏкӏэрэ етӏанэ документхэр зэпкӏэ къэзгъэлъагъорэу къышъосӏотэщт. Дунэе Адыгэ Хасэм дгъэуцуным фэшӏкӏэрэ мэзае гъэтхапэ мазэм ипшӏыкӏущым 1192-рэ илъэсым Мюних Адыгэ Хасэм зы зэӏукӏэ тшӏыгъэ. Мы зэӏукӏэм хэлэжьыгъэ хасэхэр Берлин, Мюних, Бремен, Хамбург, Холланд, Голланд, Кёльн, Вуппертал, Свингенберг, Нюрнберг хасэхэр ары. Зэӏукӏэр Мюних хасэм итхьаматэ Хьусни Гёз ащ къызэӏуихыгъ, етӏанэ тызэрыгущыӏэщт темэхэмэ татехьагъ. Зы. Аурупэм Адыгэ Хасэ итхэмэ федерацион ягъэуцунэу къэрар еттыгъ. Ащ тегущыӏизэ, зэкӏэ хасэмэ къарыкӏыгъэ делегехэмэ яштэу мы федерационыр игъэуцунэу итхьаматэу сэ Батырай Özbek сыхадзыгъ. Тхьаегъэпсэу ясӏуизэ, етӏанэ ясӏуагъэр мыры. Федерацион тыхъугъ, ау мы Къэбэртэе-Балъкъэрым ащыгъум Адыгеим къакӏо тӏожьыщтыгъэпти, Къэбэртэе-Балъкъэрым щыӏэ Родинэ хасэм тыдэлэжьэн фае сӏуизэ ясӏуагъ. Ар тэ тэ тицӏэкӏэрэ Берлин хасэм сыхэукъуагъ, Мюних хасэм итхьаматэ Хьуснирэ Нюрнберг хасэм итхьаматэ Гюлизар бзылъфыгъэ ари щыщыгъэшъ, дгъэкӏонэу ясӏуагъ. Зэкӏэ делегехэмэ хъун яӏуизэ, тырагутизэ, итӏанэ сэ Родинэ хасэм сыфатхизэ, япэу Родинэ хасэмкӏэ къедгъэблэгъагъэх. Къедгъэблэгъагъэх къэкӏуагъэхэр Родинэм ябгъонэрэ мазэм ипшӏыкӏуим 1192-рэ илъэсым Джылахъстэн рэ Толэ Мюнихи къэкӏуагъэх. Мюнихым щыпсэурэ адыгэхэр зэпстэури гуфлъатэ тӏысыпӏэм кӏуагъэх. Президентыр пэгъокӏыгъэ фэдэ тыпэгъокӏыгъ, дгъэшӏуагъэх. Тхьамафитӏу къызэнэхэм ягуапэ дэдэу ягъэзэжьыгъ. Джащтэу мыстэу сыда иапэрэ егъэжьапӏэр фэхъугъ. Ахэм Мюних щыӏэхэр зэкӏэ хасэхэр къакӏохизэ, къэбар ядгъэӏуизэ, Мыщкӏэ сыда? Къэрар джыри зы зэӏукӏэ тшӏынэу къэрар еттызэ, зы пӏалъэ тфэкӏуагъ. Мы зэӏукӏэм къекӏолӏагъэхэр Къэбэртэе-Балъкъэрым иделегехэр, Америкэм, Тыркум, нэмыкӏ тыдэ щыӏэ адыгэхэми къэбар яттыгъ. Мы зэӏукӏэм мэфитӏу хъугъэ. Мэфитӏум къынэукӏэ тызтегущыӏагъ, къэрар еттыгъэхэр. Япэ дэдэу ятӏонэрэ конгрессыр Налщык щедгъэкӏокӏынэу ары. 1191 илъэсым Налщык тыкӏуагъ. Ай кӏуагъэхэр Федерасионымкӏэрэ доктор İhsan Salih, Batıray Özbek, Fethi Recep, Hüsnü Göztaş, Coşkun Argın, Admiral Daşdemir. Bu toplantı, bu zevcem Dünya Адыгэ Хасэр дгъэуцугъэ хъугъэ, ари зыдэтыщтыр Налщыкыр ары тетыубытагъ. Етӏанэ джа зэрэтӏуагъэм фэдэу дгъэуцугъэ хъугъэ. Дунэе Адыгэ Хасэр дгъэуцугъэ хъугъэ, ау тыкӏо зыхъум Москваукӏэ тыбыбыгъ, зэкӏэ адыгэ тиныбджэгъухэр лъэшэу ягуапэ дэдэ хъугъэ. Москвам кухэр къытпэгъокӏыгъэх, ежь адыгэхэр къытпэгъокӏыгъэх. Етӏанэ Къэбэртаим тызнэсым полис кухэр тэри апэ итэу кӏо дэгъу дэдэ къытпэгъокӏыгъ, тэ дгъэшӏэгъуагъэм фэдизэу уасэ къызэрэтятырэр джай теуфагъэу радиомэ, программхэмэ такъыщыгущыӏагъ. Телевизионым минут 93 упчӏэхэр къытятыурэ, а упчӏэхэмэ джэуап яттыжьырэ тыкъэгущыӏагъ. Етӏанэ Къэбэртэе-Балъкъэрым ипрезидент Мэлбахъо ай тигъэблэгъагъ имыс, ай минут 90 тыщыӏагъ, тыдэгущыӏагъ. Адыгэ Хасэм итхьаматэ Нало Заур, етӏанэ ари джа фэдэ къабз. Яуж дэдэрэм Родинэм итхьаматэ зы пӏалъэ тхьагызэ сыд кӏэшъущтхэр, сыд адыгэ лъэпкъым фэкӏэщтыр, ахэмэ тарыгущыӏагъ. Кӏо, тыфаеми тыфэмыеми мы уахътэр щыӏэхэп дэкӏыгъ, етӏанэ къэдгъэзэжьи тыкъэкӏожьыгъ. Мюнихым яблэнэрэ мазэм тшӏыгъэ зэӏукӏэм мысхэр кӏо тлъэгъугъэхэр стхызэ яфэзгощыгъ къэкӏуагъ делегехэмэ. Джа фэдэу тимысхэр дгъэхьарэзыжьы Адыгэ Хасэм и мыс дгъэуцугъэ хъугъэ. Етӏанэ кӏо тылъыкӏуатэзэ Фети Реджеп тхьаегъэпсэу май мазэм яплӏэнэрэм щегъэжьагъ яхэнэрэм нэсэ 1193 илъэсым зы зэӏукӏэ ышӏыгъ. Арти сэ телефон къысфишӏыгъ. Батырай ыӏуагъ Германиемкӏэ шъори шъухэхьаба ыӏуизэ. Тэри тӏуагъ, сыд тӏуагъэти, мыщ фэд, мыщ фэд ыӏуагъ тэ къэралыгъом Мускэри къафидэу зы чӏыпӏэ горэ ахъщэ еттыщтэп ыӏуагъ. Ай адыгэ проблемэ таригущыӏэнэу тыфай ыӏуагъэти, сӏуагъ, дэгъу дэд сӏуагъ, ау хьа сӏуагъэ тизакъо тыкъанэра? Адрэхэр хэт тэжъугъэблагъ сӏуагъ. Адэ сэ зыпари кӏэрэп ыӏуагъ Фэтхи Реджеп. Адэ умыщэмэ сӏуагъ сэ мыс уфэсщэнба сӏуизэ, сэ етӏанэ Тыркуем по телефон кӏыгъэ. Тыдэ хасэ щымыӏэ телефон яфэсшӏызэ, къэкӏошъохэр къэкӏуагъ, къэмыкӏуагъэхэр къэкӏуагъ. Ай зэӏукӏэ тшӏыгъэ. А зэӏукӏэм ямырарэ ипрограммри ӏомыдырэм мыстри шъулъэгъун мощтэу мыдрэми ящтэу. Мы иӏорэсыр джащтэу фаехэм мыхэр мыщэрэ ядгъэхьашъущт. Джащтэу тыгущыӏэзэ етӏанэ Мыхэр зэпсей къэптынэкӏэ тӏыкъин. Мисэ тажэщи. Мощэ ташхайны. Мыхэр къыздэнахэрэр бзэ мышъхьэкӏэ дгъэхьазырыгъ тыркубзэ. Ящтэу теухыгъэм сэр япэрэр. Етӏанэ мы мыщ дгъэхьазырызэ Япэрэ уставыр дгъэхьазырызэ а уставыр Фэтхи Реджеп еттизэ дгъэкӏуагъэ мысэ. Налчык дгъэкӏуагъэ. Налчыккӏэ тегущыӏэхизэ уставым кӏо зэблахъущтыр зэблахъури хихьажьи къэкӏожьыгъ Фэтхи Реджеп. Етӏанэ къытаджизэ джа унэ шъыпкъэм тызэрэугъоигъ. А тызэрэугъои Нарах мисли. Мощтэу. Етӏанэ уставэу ягъэхьазырыгъэм тузыкэ ягъэхьазырыгъ, тыркубзэкӏэ тузык пӏощт, тызеплъым дгъэшӏэгъуагъэ. Хьа пӏомэ, япэрэу ты уставым хэтыгъэр адыгэхэмэ ягъэзэжьын ӏофым иуж титыныгъэр ары. Ау ар хятыкӏыжьыгъ. Германием къикӏыгъэ делегехэмэ ар зялъэгъум, хэти аӏуагъ, мы пшӏагъэр хъуна? Адэ тэгъэзэжьын ӏофым политик законхэмкӏэрэ зыгорэ тимыӏэмэ, хьа иуж титыгъми? Узигъ дэжьым пщэдей сыхьатыр бгъум едгъажьи, сыхьатыр пшӏыкӏутӏум нэсэ Фети зыбгъу, тэ зыбгъу тызэзэуагъ. Кӏожьэкӏэ тызэуагъ. Итӏанэ хъущтэхэп ригъанизэ, итӏанэ щэджэгъуашхэм тызэблэкӏыжьым, сэ Германием къикӏыгъэ тиныбджэгъухэр зэхэсыгъэ. Сыд пшӏэщтыгъэти? Пшӏэщтыр къэнэжьыгъа еӏуа, тэкӏожьы. Мидрэм щытыухыгъ. Дунай Адыгэ Хасэри дгъэуцущтэп. Итӏанэ сыхьатыр тӏум пӏалъэ тызэкӏом, сыкъэтэджызэ, Къэрарэ еттыгъэр естӏуагъ. Фети Реджеп тэ тэкӏожьы. Туркием къэбар еттышъ, ахэри къэкӏощтэп. Налчык щэкӏощ зэӏукӏэм. Яӏэ Мыр хэмытмэ тэ ӏофым тыхэтэп тӏуизэ, зэ, зэ, зэ шъукъэуцу ыӏуагъ. Хъум тӏуизэ, сыд? Адэ хэт тхэнба ыӏуизэ, джащтэу мысэм хитхагъ. Сыда? Уставым хитхагъ. Джа уставым мырары джа тэ тызэрэтыгущыӏагъэу мысхэр Алмэлэм тызэхэгущыӏизэ тызфаехэм мощтэу тшӏагъ. Хэгъэгум икъэгъэзэжьыным иполитикэмкӏэрэ экономимкӏэрэ къэралыгъомэ ягъэхьазырыныр. Хэкум къэкӏощхэрэмэ сыд стату, статуер сыд яӏэр? Хэтых, сыдых? Чарын кӏо рифыгъэхэр е икӏ е ежь-ежьыр икӏыжьыгъэхэр. Къагъэзэжьынэу хьакъ яӏа ямыӏа? Ар тшӏэнэу тыфэягъ. Мы къэгъэзэжьыныр адыгэхэмэ мыстэу яхьакъа ямыхьакъа? Етӏанэ Урысыем и паспорт къытятыщта, къытямытыщта? Унэ ӏофыр ахэр сыд фэдэ хъущтых тыкъэкӏожьымэ? Къэкӏожьыгъэхэмэ япроблемхэмэ яплъэу, къиныгъоу яӏэхэр зэшӏозыхын зымыс щыӏа сыда яӏорэр? Макъам еӏо тыркубзэкӏэ. Афэдэ зы чӏыпӏэ щыӏэщта, щымыӏэщта? Етӏанэ къэгъэзэжьын ӏофым тэри тыригущыӏагъ. Таущтэу тыхэлэжьэшъущт, таущтэу тыхэмылэжьэшъущт, сыд тшӏэн фае, сыд тымышӏэн фае, ахэр тэри тытхэу яттын фае. Етӏанэ хэгъэгумрэ хымэ къэрал щыпсэурэ адыгэхэр язфак аджи зы организацие, мыкӏи зы организацие, а организациехэмрэ яцӏэкӏэрэ тегущыӏэнэу. Хэти тэджырэр кӏоу сэ морым имыӏоу организациемэ къафатхэзэ е къэкӏохэзэ тэ етӏанэ ахэмэ ятет ахэм тэ къытфырагъэхьажьынэу тегущыпсыгъ. Экономием ибгъукӏэрэ хэкумкӏэ сы яшӏэшъущтыр, Урысыемкӏэрэ тэ сыд фэшӏэшъущтыр ахъщэ ӏофхэмкӏэрэ. Етӏанэ мы ӏофым паекӏэрэ мы ӏофым хэшӏыкӏырэ специалистхэмкӏэрэ зымыс дгъэуцуныр, зы хасэ фэдэ зыгорэ дгъэуцуныр. Етӏанэ адыгэ литературыбзэ закъо тшӏыным тыфэлэжьэныр. Ащыгъум тегущыӏагъ зы мыс хъунэу. Ащ фэдэ къабзэу абхъазхэмри ашугэхэми зы литературыбзэм хадэхэу, джа литературыбзэмкӏэ тхэу еджэнэу зэрэщыӏэн фаер. Етӏанэ паспортитӏу тӏыгъынэу тыфитына, тыфимытына? Ар тыфитынэу тшӏышъунэу тялъэӏу мыстымкӏэ. Тыкӏо тыкъэкӏожьырэ къиныгъо тэмылъэгъун фэкӏэ визэр яӏэты, визэр яӏэтышъуна, ямыӏэтышъуна? Ари тытегущыӏэнэу. Адыгабзэ, тыркубзэ, адыгабзэ, къэбэртаибзэ, словарь шӏэх дэдэ дгъэхьарэзы къыдэдгъэкӏыныр. Ахэм темыплъэу адыгэхэр зыщыпсэурэ къэралыгъохэми адыгабзэкӏэ еджэн-тхэныр ядгъэштэнэу, ай тыфэбэнэнэу. Зыгъукӏэрэ. Джары джахэр зэпстэури джа къэрар етти, сыда сыда Налщык тыкӏуагъ етӏанэ. Налщык тызэкӏом кӏом тэ тштахэр тыщтисы мыщ щыӏагъ. Сыда апэрэ тхьаматэм ыцӏэр сыпэкӏыжьырэп. Калмыков. Калмыков Юрэ. Юристмэ арыти, арэ сэрэ Мыстым тхази комиссием тхахи иапэрэ уставыр зэдэдгъэхьарэзыгъ. Сэри ахэмэ сахэтыгъ. Джары тиӏофхэр. Джа игъэуцу мыскӏэрэ джащтэу дгъэуцугъэхэу мыдрэм кӏо къысщыгъупшагъ. Анкарэмкӏэри къэкӏуагъ Сулейман Янчатароğlu. Ар ари джы хэтыгъэхьажьыгъ. Туркием щыӏэ ащыгъум Анкара хасэм епхыгъэхэмэ ахэри хэтыгъэх мы ӏофым. Икъуна?